Efnisgreind einn mikilvægasti liðurinn í undirbúningi fyrir fræðilega ritun. Af því að þegar við erum að gera efnisgreind eða beinagreind, þá erum við svolítið að hugsa okkur í gegnum alla ritgerðin okkar, skrifa niður kaflaheitin, í hvaða röð eiga að koma og jafnvel hvað við ætlum að segja í hvaða kafla. Við í ritverðinu mælum alltaf með því að nemendur reyna að gera eins fínlegar eða eins nákvæmar efnisgreindur og hægt er. Þannig að þegar við erum að byrja að gera efnisgreind, þá byrjum við á því að skrifa upp efnisyfirlitið eins og við sjáum það fyrir okkur. Og svona hefðbundin rannsóknarritgerð er byggð upp þannig að við byrjum á inngangi, svo kemur fræðilegur bakgrunnur þar sem við erum að segja frá því sem annað fólk hefur skrifað viðfangsefnið og útskýra kannski hvernig okkar ritgerð passar þar inn í. Svo kemur lýsing á aðferðafræði og svo niðurstöður þar sem við segjum frá mjög svona hlutlaust hverjar voru niðurstöður rannsóknarinnar. Svo kemur umræðukafli þar sem við setjum niðurstöðurnar í samhengi við það sem hefur verið skrifað áður efnið og svo í lokin draugum við allt saman í lokaorðum. Þannig að þegar við gerum efnisgreind þá byrjum við á að skrifa upp þessi kaflaheiti eða önnur kaflaheiti ef við erum að byggja ritgerðin upp með einhverjum öðrum hætti. En við mælum með því að við tökum okkur svolítið tími í þetta og gerum efnisgreind þar sem við segjum líka frá undirköflum og jafnvel alveg niður á efnisgreinar. Af því að því nákvæmari sem efnisgreindin okkar er í upphafi, því auðveldari er eftirleikurinn. Og efnisgreindin þjónar helst kannski tvennum tilgangi. Í fyrsta lagi þýðir hún að við erum búin að hugsa okkur í gegnum alla röksemdafærsluna og alla ritsmíðina áður en við byrjum að skrifa. Það þýðir að röksemdafærslurnar okkar eru skýrar, við vitum hvaða kafli kemur hvar og í hvaða röðir eru, hvað kemur á undan og hvað kemur á eftir og það minnkar líkurnar á því að við þurfum einhvern tímann alveg svona þegar fer að nálgast skil að fara að hvolfa öllu ritverkinu með tilheyrandi villuhættu. Þannig að þetta svona bæði auðveldar okkur að hugsa skipulega ritverkið í upphafi, en það sem þetta gerir líka ef við erum búin að hugsa okkur alveg niður á tiltölulega smáar einingar eins og efnisgreinar, þá þýðir það að við höfum alltaf litla textabúta sem við getum gripið í og skrifað. Og það er miklu aðgengilegra fyrir okkur sem höfunda að setjast niður til að skrifa eina efnisgrein sem við vitum hvað á að standa í, heldur en að ætla að fara að setjast niður og skrifa heila ritgerð. Það er bara sálrænt miklu einfaldara að gera litla búta. Og það þýðir líka að við getum byrjað að skrifað inn í ritgerðin í rauninni hver sem er, því við vitum hvernig hún á að flæða. Þannig að við mælum með því hjá ritverðinu að nemendur gefi sér góðan tíma í að gera nákvæma og góða efnisgreind og þá verður eftirleikurinn miklu auðveldari.